El problema no es el chiquito, no se va. ¿Mande? Yo lo taco así pequeña, no se va. Para ponerle otro ahí. Tengo otro, pero la cosa está que les digo que o sea, no cuesta nada, nomás quitarle los tornillos por ahorita en lo que yo lo levanto. Él se echa de reversa y luego ya El problema no es el chiquito, no se va. ¿Mande? Yo lo taco así pequeña, no se va. Para ponerle otro ahí. Tengo otro, pero la cosa está que les digo que o sea, no cuesta nada, nomás quitarle los tornillos por ahorita en lo que yo lo levanto. Él se echa de reversa y luego ya yo traigo un dado para ese tornillo. O sea, porque está suelto, si yo lo levanto se va a ir. ¿Eh? Pero entonces hay que buscar algo para bloquear ese troque, pues, para que no se vaya para adelante. Si lo levanto se va a ir para adelante, porque está de bajada. Sí,